Srangsalo 16 Mandai Pulinpur constituency ni Tipra Mothani batainai Jiten Debbarmani manjakmungo Rasadasra VC ni Borjobasi kami tei Kasidas kamio khlaijak kaisa nokhla kuthum panda tei bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwino BJP bodol yakarwi 15 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Aswk kok santhai candidate Jiten Debbarma sakha salsa salnwi swkang bodolni khoroknwi khoroktham thokaijagwi BJP bodolni bana romrwjakmani srangsalo haino hai Tipra Motha bodolo kiphilwi phaikha hwnwi. Chwng tini chini bwskang chongmarino kitingwino chini kaisa aoimung pandao chwng oro kuthumlaijak. Actually, mo joining program kwlaiya. Tamni bagwi hwnkhe borok agi sini Tipra Motha eba Bubagrani supporter, core supporter tongmani. Phiyaba ang tini sana muchungo miyao, hoito borok kebni kok khwnawi ba kebni, tamsani bono kebni kogo borok bul pothe ba bul decision naharma bisingtwi khlainai miyao BJP party o borokno join khlaikha hinwi chwng miya kisa footage rok nukha. Actually, abo borokno totally borokno tatal kok sai twlangkha. Tei borokno rang rok rwna rok hwnwi twlangmani bagwi borok ah jaga thangkha. Thik ase, chwng to agino sajak, rang rwkha, rang nahadi hinwi chwng kok chini bubagra bo samani ba. Abo hai hinwi borok uansukha na, miyao khub somboboto. Hwnkhe aboni bagwi borok ah jaga thangmani pore borokno khub khwnakha, abo norok boni khuti khwnanai. Hwnkhe miyao borok, tamni bono ah je bongni party office o thangkha, thangmani pore o tamo tamo kha borok sachito. Phiyaba ang tini sana muchungo borok tini chwng flag bai nahaya phano chwng saimano bong bwkhao, ba bono chwng officially ba chwng tini omo hai khe ang as a candidate bono chwng joining nahaya phano borok Bubagrani logino tongkhamu, Bubagrano borok support khlai tongo ba khlaibo thanai, abo hai borok agini committed borok se. Phiyaba miya kisisa borok buini jumlabaji kok bai abo hai khe borok miya kisa misunderstanding wng thangkha. Moni bagwi borok tini tei waisa abono borok sorry sankha ba sorry sanma hai kheno tini Bubagrani thani obono message khlaina naio je miyani salo je thangmani je tatal baji khlainai je borokno viral khlaimani abo totally fake. Tamkhe aboni bagwi lukurokno tei waisa chwng o kokno no chwng pina nai. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP ni yakarwi phainai rokno chwng taisa lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini oroni thangwi BJP ni, BJP join rwi taisa chini oro phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini oroni thangwi BJP o thanai rokno taisa chini oro phaipi manbai chwng khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini party yakarwi thangwi BJP no join rwi taisa chini oro phaimani bai chwng borokno khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Mandanchi Molini kokthum chini khorang.